Mae'r set yn epig, yn cyfuno byd Bangor heddiw gyda byd hanesyddol Faust mewn ffordd abstract. Mae yna gymaint o elfennau gwahanol iddo fo. Mae yna taflunio, mae'n cael ei ffrydio, so mae'n gwaith digidol sy'n rhywbeth rili gwahanol i fi. Dwi heb 'di gweithio fel yna o'r blaen. Da ni'n defnyddio y theatr llawn, lle mae i gyd o'r seating banks i gael ei gymryd allan. So mae gynnon ni'r gofod anfarth yma sydd yn real fatha canvas i wneud be bynnag sa'n isio efo fo. Oherwydd maint o gofod, da ni'n gallu trosglwyddo hwnna i creu y moments really anfarth o dramatig yma gyda sort of gestures really mawr. Dwi just yn really edrych mlaen at gweld i gyd o'r ensemble yn y gofod ac yn ei ddefnyddio ac yn sort of ddod o bywyd i mewn iddo fo.